Bydd 2014 yn flwyddyn bwysig i Gymru. Bydd platiau tectonig y Deyrnas Gyfunol yn symud ar ôl referendwm yr Alban. Yma yng Nghymru, bydd angen i ni benderfynu i ba gyfeiriad rydym am fynd. Yr economi yw ffocws Plaid Cymru. Byddwn yn gofyn am eich cefnogaeth yn ystod etholiadau Ewrop ar y sail mae Plaid Cymru yw'r unig blaid i roi Cymru'n gyntaf bob un tro. Rydym am weithio gyda phobl mewn gwledydd eraill ar draws Ewrop i sicrhau cyflog da, hawliau ac amodau i weithwyr Cymru yn ogystal a chynnal y cyllid a fydd yn helpu i adeiladu ein heconomi. Mae Plaid Cymru am weld ein gwlad yn gallu sefyll ar ein threid ei hun. Am rhy hir, rydym ni yng Nghymru wedi bod yn rhy barod i dderbyn ein sefyllfa ar waelod y domen. Hoffwn i weld 2014 fel y flwyddyn pan fydd Cymru'n dweud na i hynny. Na i berfformiaid economaidd gwael. Na i safonau addysg isel, a na i wasanaeth iechyd sydd ddim yn gwasanaethu ein pobl. Yn lle hynny, gadewch i ni dweud ie i uchelgais, ie i roi Cymru'n gyntaf. Rwy'n gobeithio y bydd 2014 yn dod â heddwch a hapusrwydd i chi a phawb sy'n agos atoch.